Laga berame buro atsitaw cubbu afa maarese wontu hara wolko naqese mesihe yoonennikke ko kaay atsit wotecha. Yesuusa yesoy aadewo wontu hara wolla atse naqese emaaqennike ko ebeyse. Isayaase sunge kaayatsi wodroy itsiiquse na'en iyele hidiqo eotecha. Yeesini eotonnikkekko emaadho. Aadewo wontoy be wontuntena Maariyaamey haga wodro iyesune itsiiqusuronnike ematine Yesuusa iyello. Yesuusa micushe ogena yeluttoronnike mahena wontoy mesihe emaaqennike ko ebeysso. Yeesuna beele emaaqennike ko eaddusso. Atsiti Yesuusa hanta beessine wonto oonuntiyara wonto osaara ko uwericha. Esini atsite hargiyafa eloolusso ucubbuaffan emaardo koolo makkina yeso gishani egobbusso. Atsi cubbo gisha waayye ebeedo bemban ekaashsho. Be'osay haybo osame garesa beysese haybo appa edendo. Esin zeerisine tamba garsi ingesaara sekketa yesoronnike taamahesaara adeto keemakko ta keenge yeydeido. Yesuusa gisha kaayatsit otechoshi ba'uddina e'aallo. Yesini wonto kato aade maaqennikkiyara koolo makkinase emaaqennikkiyara ko ebeyse. Yesuusay zeerisine ta katommay miindi koolo makkina ko eese hidi ko eedo. Wontoy atsi medhuttonniya ususe facete keenguwa yeso indechonnikke Yesuusay yeydiwo facete keenguwa yeso atsuse ingesu ko yoodo. Atsimmay wonto erisine wonto uintsado. Ewosson uintsado yeborsuse hantay wonto garafa atse eshato. Hayla fisharoy shaho keenguwasa atsi ba'uddinako cubbo ahantese. Cubbo afa degetsuso woomay haybokko yeydi ko ein. Cubbache maaqe atsi wonto ara wolko yesese danda'uas. Yeyde emaadhakon wontoy Abrahaame yele gisha kaasha maaqe dore benadhonnikke Addaame naish gisha ehay orosa Yesuusa ansiko ees. Yesuusa haydhosini bemba aadethest uddina wontokko uqese udanda orosa mahesukko. Ha gisha Yesuusa aadethes uddina koolo makkina bayso afa tulxiko wontoara wolko uyese. Yesuusa haybo appa bedendo geede beera yecha atsituse uddi godo handi hicubbo dhaddi wontoko maaqo ayte wonto hinumba maarako emaare yeed oho ayte yeediko ehidech. Assi Yesuusay ayaana geeshshe ba'antsennikekko usuko otech. Ye ayaana geeshshini wonto aadetseestuse aade ogeko ebeyse. Ye ogiyaka uwe soronnikkekko osa einge. Bizi indoy cubbo hantichine be cubbo dhaddi yoodo wogga Yesuusay isuse ne cubboy atto ayedhi yuttiko yese. Na aadetsona wontoy ne cubbo afaniya maardiko eese hideydo. Atsiti bizi muxurona wontoko dhaddi yoodoyna ucubbo afa uso be maarennikke Yesuusa oge beysiko eese. Yesuusay atse uddi beeko qoxeyd. Yesuusara hame worge atsi ha egeede yese shi'e keysi wonto shi'ena wonto zawa atse maaqe suqe danda'e. Hayla maaqe nu adde neni gizokko tamba ne'e he gisha nemba galatako ta galate neese ta woosutto baa gisha higilako ta higile. Yesuusay ta gisha tsutsimitsi gara esu tsutoronnikkiyara ehay oronnikkiyara yeydiwo haybo iishshe edendoronnike nemato gisha niya galatako ta galate. Nemba aadessikko ne oge hame ta worge. Ta cubbo afa taa maardi neera koolo makki alo taye soronnikke oge taase ne dodho gishakko nemba ta galata. Na ayana geeshshi taara wolko yesine ne ogeyanna taa durkoronnikkekko nemba ta shi'e. Bidzi muxurona nemba ta e horonnikkiyara nemba magguse yeso ta yesoronnikkiyara tamba maroa. Asaha wosula aalo yese atsiti be uddina koolo makkina nemba kutsisine yesoaye. Ameen. Yesuusan bemba aadetseesti gisha ta doriti takato usiine tanin uso erako ere usin taara wolkoko uhange yeediko eydech. Wonto ogiyane dicoronnikke esaara wolko muhese wontana wontana wonto ne shi'e woggayneese yesoay. Aadetseesti wolko kenge bijzetuwa gelli usara wolko wonto kuchu. Yegede micushesha maaqe gobbuse ekato udwagga nemutsuru aggadu. Yesusai bekatetuwa ka begelloosme buro adetoy uddi afaan sahaan taase ingutti ko'eese. Yoonas esaha wosula alo uddi hangwayte. Adena yelena ayana geeshi suntsuna tsammaqisine hinun bata woososa uddi ukafroonnike erussi ta oge hangeesta mahwayte yebo hasaha wosula alo uddi woggatan hinunaarakko wolko tayese hidiko edech.